Kapé ikangkam? Nom pomílo nok baimé ríksugela lékonom kapila ayang abu doyingko gíman? Gímang, bím ngo tayumpé píma. Kapila nom? Bím ainé konéngko émna méla lutonom, bíkké ngolu ukum érangém degém yirran modung. Kato kangkan. Bí ainé konéng. Ngoluk réngam appíngéi kindak bí aipé ainé konéngko émna. Émpigél bí sékaiké lurkokki bí lékonom germurkoi gertonan. Émyémílo no odok kídíko no tayumpé mépénam mé kamada. Otibokti surol loikon. Bíkké ngolu ukum érangém amém yirran modung. Émdaggomsin no mobile sok baimé léko luposudo. Ngo líbiyé. Are, no kapin konéngkon? Sé. Nokké mépénam kama ngok dudakso. Kai gítokubo. Hello. O, oye, luto. No aila dun? Ngok ainamdo no tatpé lagima. No aidun? Ngonung okodém aila dung émna lubisuyén. Odokké ngo gimur gimur sunamdém no méyin subila. Na aipé ainé agerko gerto. Régam sok béttar yané ager témpang no gerto. Nom luposupé tayumpé médak. Ngo anyi médak. Si! Séko phone modaga? Ngoluk ajiné oibí phone idagai. Aiye, kai gílangkuboi. Babu, no ngom méyin subilai. Ngok gíng gokki no sipénam píkai. Siddíko yané tuptém gabongtun. Nok sidak donok dumsing mingmo dumsing kabek doma. Ngok turgot sé kapiya so ngosin ginsumang bab. Ngo turda duda gumsi. Ngo kangkano mapol dula doto. No ayangko bila. Kangkan, no okko médírda? Médírpé lagima, apinko dopotaku. Mépénam okkosin kama. Nani, ngo okkomsin dolí télíma bidung. Mépénam kama, émpidagom agomko dolíkpotaku. Sob gíto. Atar kanna koné bím gíkal kapo payé. Sé mop dumílo, nok ao dé méla méla, aiman bemar payé. No gíkangíl kapo taka. Ko sé donam tínamém sin mépak dung, kapé idusong. Ngo míl lendan takbo, gídan pabo. Beta? Ha, papa. Ngo koné dok dolu dok gíyé. No tikona dém ngom aiyo batte. Ha, papa. Émpam papa gíkalai kapota. Aiya wa, gíyé ngo. Émpigel bolok ngok papa émpisuyoka. Aha, no kapil tension dang édém. Mépénam kama balat tu séko no ngom kangkin mané du. Osinaki sék du. Appín ngok aík taniyongé. No dok légang mép lagima. Émpigela ngok number dém bím bigela. Nai bík number dém ngom bombilangka. Sabas beta, mépénam kama. Kíkang, émpigel lomné gílalangku, kamoyarap duma. Aiye, okolang kodé, driver kodé. Arun. Sé sir mé gípokang. Papa, no arop gípíng kalang. Biswas na biswas manam dé nok agobo. Abu isap ngo gíla kangkabo. Bí émpam okol bíkandan. Ai kabong, métobong, métobong. Silo kokké bí mikpan sutokubong. Mopí sé bígomang konéngé. Émpidaggom ma, ngo lékka gíkal kapayé. No ngom, babuké agom sém no biswas tomané? Édémpé mang até. Nom ngo bímpélang kangkanyan konéngko kabipé. Médír yong no.